Azul fell-awen! Anṣuf yis-wen ɣer wuṭṭun amenzu useggas amaynut 2022. Ssarameɣ-awen aseggas n talwit, liser, akken ma tellam. Tasfelda igerrzen deg uḥric-nneɣ Isebtar n tmusni. Uɣaleɣ-d ass-a s yiwet n tdiwennit i sxedmeɣ i temyarut tamedyazt iqedcen aṭas tutlayt n tmaziɣt, imi tettwassen deg wannar, tagi d Lidya n Ǧerǧer. Ass-a, terza-d ɣur-neɣ. Ssarameɣ ad wen-iɛǧeb wayen i txeddem. Ihi, akken i wen-d-zwareɣ, ass-a d timlilit n tmedyazt tamyarut iqedcen aṭas deg wannar n tira d tsekla, imi tessufeɣ-d adlisen s tutlayt n tmaziɣt. Ad s-iniɣ lɛeslama-m, s lferḥ meqqren i kem-id-mlaleɣ ass-a, a Lidya, azul fell-am. Azul fell-am a weltma, azul i wid i d-islan d wid yettabaɛen akk la chaîne-agi-nni-inem, ssarameɣ-am afud ar zdat, ncallah. Ula d nekk s lferḥ d ameqqran i m-d-rriɣ i tinubga-inem, u s lferḥ ara d-mmeslayeɣ di tedwilt-agi-nni. Tanemmirt a Lidya, dɣa ad d-smektiɣ isem-im aḥeqqani d Wiza Xelfun n taddart n Yilul n Umalu, dɣa tamussni Ilul Umalu, taddart n Ɛlum. Xyar nnas. Dɣa nekk a Lidya ssneɣ-kem di ṛṛadyu tis snat, imi tettceggiɛeḍ aṭas n tebratin, ladɣa isefra-inem ufrarin-d aṭas di tedwilin akka n tmedyazt. Dɣa ma ulac uɣilif, ḥku-yaneɣ-d tirmi-inem di ṛṛadyu tis snat, imi leqdic-im syenna i d-yebda. S tidet a weltma, leqdic-iw si ṛṛadyu tis snat i d-yebda, din i d-banen isefra-inu i tikkelt tamezwarut. Nekk d yiwet yebdan tira n tmedyazt deg useggas 1987. Lḥiɣ-d d amecwar, mačči d kra. Tamedyazt-iw ttceggiɛeɣ isefra-inu ṛṛadyu tis snat, acku ṛṛadyu tis snat nettat i d aɣerbaz-inu wis sin. Ǧǧiɣ aɣerbaz amezwaru ɣef leɛmer n 11 n sna. Ur yi-tettunefk ara tegnit ad kemmleɣ taɣuri, ad kemmleɣ almad. Maca ttkemmileɣ daxel n uxxam taɣuri n yidlisen. Kerruɣ-d idlisen i les bibliothèques, acku d yiwet iḥemmlen taɣuri n yidlisen. Ur qqimeɣ ara kan ɣef sswar-nni-inu, xas akken ur ttmurǧuɣ ara bac ad sɛeddiɣ i wakken ad ssaliɣ niveau-inu. Nekkini, lmuhim ad qqimeɣ d tin ilemden, xas akken i daxel n uxxam, lemdeɣ, qqareɣ idlisen. Syin d tasawent-nni, am akken i d-zwareɣ deg wawal-is, 87 bdiɣ tira n tmedyazt. Ṭṭafareɣ tidwilin n ṛṛadyu tis snat, asmi i d-découvriɣ tadwilt n Gerruj Rabaḥ, imi isemma Imru d umedyaz. Nniɣ-as ayɣer ula d nekkini ur d-sneɛteɣ ara tamedyazt-iw. Uriɣ-as tabrat, rniɣ-as yiwen neɣ ma sin isefra. Nniɣ-as ma ulac uɣilif a Dda Rabaḥ, ad d-ɣreɣ tamedyazt-iw. Yerra-yi-d, yeqqar, a weltma, ilaq d kemm ara d-yasen ad d-ɣreɣ isefra-inem, nekk ur zmireɣ ara ad ten-id-ɣreɣ. D azref-inem ula d kemmini ad tettekkiḍ di tedwilt-agi, ad d-ɣreɣ isefra-inem s yiman-im. Asmi i sliɣ i tririt-ines, rriɣ-as tabrat, nniɣ-as, semmeḥ-iyi, ur zmireɣ ara ad d-aseɣ, ur yi-ttunefken ara les moyens, beɛdeɣ mliḥ mliḥ seg Yilul n Umalu arma d wihin n Lezzayer, ur zmireɣ ara ad rzuɣ. Dɣa nniɣ, maca tibratin-iw, tamedyazt-iw, ttazneɣ-tt. Ama ar Ifeṭṭiwej n ṣṣbeḥ, ama i Wiza asmi lliɣ, tesɛa tadwilt umi tsemma Imru, abrid n tira, ttazneɣ-as tibratin-iw, ttazneɣ-as tamedyazt-iw, u as-iniɣ, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ, acku tefka azal i yisefra-inu, teqqar-iten-id. Nekkini, ṛṛadyu tis snat, deg wasmi meẓẓiyeɣ, jamais ǧǧiɣ-tt, tezga ɣer tama-w, xas ad lhiɣ d ccɣel, ad xedmeɣ ccɣel n uxxam, ad qedceɣ, maca ṛṛadyu tis snat tezga ɣer tama-w. Ccɣel d tamwanest, d aɣerbaz, d yal taɣawsa yelhan, tella yid-i ṛṛadyu tis snat, ɣur-s i lemdeɣ. Ayen akk i d-icudden merra ɣer tmusni ɣur-s i tt-lemdeɣ, acku tesɛa tidwilin fazent mačči d kra. D tidet, a Lidya, akka i d-tenniḍ, ṛṛadyu yella d aɣerbaz, aṭas akka i nelmed sɣur-s, ama d tutlayt n tmaziɣt, ama d timusniwin deg waṭas n taɣulin, am akken yella d ttawil n tukksa lxiq. Dɣa ma tecfiḍ, deg iseggasen n 90, nella d imezgiyen n ṛṛadyu, nettabaɛ tidwilin, nuɣal am ticki d tawacult i ɣ-yessawaḍen ad nɛeddi di tedwilin n ṛṛadyu, nxeddem dinna, nqeddec yid-sen. Akka, nelmed tutlayt n, am iniɣ, akka i d-tenniḍ kemmini, nekk lemdeɣ tutlayt n tmaziɣt di ṛṛadyu tis snat, imi yella Ɛebdeslam Ɛebdennur ixeddmen-d akken i timsirin n tmaziɣt, Racid Ɛellic d Xediǧa, aṭas akka i d-nelmed sɣur-sen. Kemmini dɣa zzyada ɣef waya telliḍ tettaruḍ isefra ufrarin, ttɛeddin deg waṭas n tedwilin, dɣa ad d-smektiɣ ula di tedwilin nniḍen, di ṛṛadyuwat nniḍen tɛeddaḍ-d. Maɛlic ad d-smektiḍ akka amecwar-inem deg ubrid-agi n tira? Amecwar-iw n tira, zemreɣ ad m-iniɣ, yebda neɣ mi d iseggasen akk n 80. Ayen tamedyazt-iw tebda tikli di ṛṛadyu tis snat, d yiwet yettabaɛen tidwilin-is, ama d Ifeṭṭiwej n ṣṣbeḥ, Aɣerbal n Cercar, Abrid n tira, Abeḥri n tmeddit, aṭas, aṭas, aṭas n tedwilin, mačči d ayen ara m-d-bedreɣ tura. Yal tadwilt s wazal-is. Tamedyazt-iw tebda sinna tikli-ines, uqbel ad taweḍ ɣer brtv. Ɛeddaɣ-d di ṛṛadyu tis snat di tedwilt n Xdiǧa, tadwilt-nni tsemma Lxir-inu. Ɛeddaɣ-d di tedwilt n Kamal Si Muḥemmed, ɣriɣ-d ɣur-s diɣenni tamedyazt-inu. D ayen i s-iɛeǧben s waṭas deg wayen, d ayen i iɛeǧben i wid i d-islan i tedwilt. Sen-iniɣ s teɣzi leɛmer-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Mi akken i d-ɛeddaɣ diɣenni, tettunefk-iyi tegnit, ɛeddaɣ-d ama di tiliẓri tis rebɛa, ama di ṛṛadyu n Tizi Uzzu acḥal d tikkal. Ṣafi, ayen akken i ssarameɣ akk di temẓi-w, i wakken ad iffeɣ ṣṣut-iw ar yal rebɛa tɣemmar n ddunit. Ad ḥemdeɣ Rebbi, ad cekkreɣ, yessaweḍ-iyi Rebbi ar lebɣi n wul-iw. Ṣṣut-iw yewweḍ, yeffeɣ, ayen akken i ssarmeɣ di temẓi-w, lḥemdullah, wwḍeɣ-t. Lḥemdullah, a Lidya, kemmini tqeddceḍ aṭas ɣef yidles-nneɣ, ɣef akka tasekla timawit neɣ tamedyazt, imi turiḍ ugar akken n 500 isefra. Ugar n 700, 720 d asefru. Allah ibarek. Isefra-inem, d ayen akka tɛaceḍ kemmini, neɣ d ayen i tselleḍ akka di tudert-im n yal ass? Tuget deg isefra-inu, d ayen i ɛaceɣ nekkini. Xas akken llan yimdanen-nni, ma i d-inin akken, xdem-iyi asefru ɣef tedyant-iw, aru-yi asefru ɣef waya, ɣef waya. Ttarraɣ-asen tijmilin, uriɣ aṭas n yisefra i uriɣ ɣef wiyaḍ, ama d inaẓuren, ama d timeddukal-iw akka. Maca tuget n yisefra deg isefra-inu, uriɣ-ten ɣef wayen i ɛaceɣ, ɣef wayen i ddreɣ, almi deg wasmi i lliɣ meẓẓiyeɣ ar ass-a. D ayen i ttidireɣ, d ayen i tettidir tmeṭṭut di tmetti taqbaylit, d wayen akk i d-icudden diɣ ɣer tezmert-inu, acku nekkini d yiwet i d-ilulen s tezmert-is, ulac acu i yi-ixuṣṣan, ifeɣ akk tizyiwin u tazmert, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka. Maca ddunit tettneqlab akken i qqaren, tuɣal tezmert-iw ar deffir, yeṭṭef-iyi waṭṭan i yi-yerran d tameɛdurt. Maca abrid-iw n tira kemmleɣ-t, ur ḥbiseɣ ara deg-s, xas akken-nni deg waṭas n lḥirfat ufus i yegreɣ iman-iw, maca leɛder-inu ur yettunefk ara, ur yefki ara tagnit i wakken ad kemmleɣ di lḥirfat ufus i d-wwiɣ d amecwar. Seg wasmi ḥebseɣ, zemreɣ ad m-iniɣ ahat di 2010 ar ass-a n wussan ur sṭebṭbeɣ ama d tamacint, ama d aẓeṭṭa, ama d acmek. Ḥebseɣ yal leqdic, maca abrid n tira mazal-iyi ttkemmileɣ deg-s. Lidya, ma ulac uɣilif, ad aɣ-d-tesmektiḍ s yiwen gar isefra-inem akka i turiḍ, ad s-d-slen widak i ɣ-d-ittabaɛen. Asefru swayes i bdiɣ tira di octobre 1987, d asefru iwumi semmaɣ Bɣiɣ ad ḥkuɣ. Bɣiɣ ad ḥkuɣ taluft, meɛna init-d iwumi. Deg-i ma yuli-d ṣṣut, ad d-inin akk acimi. Ad cehden, ad cehden, yerna ad cehden mebla ttbut. Ur yefhim ḥedd yeɣli. Ma d kečč a lkaɣeḍ-inu, ma ḥṣiɣ ur teqqareḍ, fell-ak ad yazzel yimru, ad neqceɣ deg imeslayen, ɣef yidis tacmaɛt tru, tru ɣef temẓi iɣawlen. Ad aruɣ ɣef tezmert-nni iɛeddan, iɛeddem-itt zzman ucmit. D wul-iw gezren wurfan, d wayen i yi-sxerben targit, d wid ukud ɣriɣ nudan, xerṣum s wawal steqsit. Uriɣ ɣef wayen i ttarguɣ, mačči d ayen ara nekreɣ. Limer d leɛmer ara d-hduɣ, ɣas yiwen wass ara ddreɣ, ad yi-d-ḥessen mi ara sen-ḥekkuɣ ɣef iseggasen umi ṣebreɣ. Bɣiɣ ad d-ḥkuɣ timsal, igenni ad d-yeccercer. Ɣef yin ibeddlen wussan, fell-as iẓran yeɣẓer, d wul-iw s-igan leḥsan, wehmeɣ amek i d at-yextar. Ttxil-k a zzman ḥrez, isem-iw ad tefnu ddunit. D aya, d aya i sɛiɣ d lkenz, d ayen i uriɣ s teqbaylit, wamma, wamma teddez tebrez, aql-iyi bḥal targit, aql-iyi bḥal targit. Tanemmirt, am yeɛfu Ṛebbi a Lidya, yecbeḥ aṭas usefru-agi, xas ulamma akka yeḥzen ciṭuḥ. Nekk a Lidya, seg wasmi meẓẓiyeḍ i d-tenniḍ tebdiḍ tira, dɣa d wagi d asefru amenzu turiḍ akken deg iseggasen n 80, maca deg imiren, acu kem-yeṭṭfen akka ur d-tessufɣeḍ ara adlisen-inem neɣ ammuden-agi n yisefra i kem-yeǧǧan alammi d 2018 i d-tessufɣeḍ tlata idlisen? Sin akka d ammud n yisefra neɣ recueil de poésie, wayeḍ d tullizin neɣ c'est des nouvelles. Dɣa d ayen i d-tessufɣeḍ akka ɣef tikkelt, dɣa mmekti-aneɣ-d kan acu, amek i kem-id-mmugren akka teẓrigin, ma tesɛiḍ uguren mi d-tessufɣeḍ adlisen-agi-inem. Ẓriɣ d akken tessufɣeḍ-ten-id yiwen, tessufɣeḍ-t-id ar teẓrigt Ccix Muḥend Ulḥusin, ma d wiyaḍ, l'édition Imru. Dɣa efk-aneɣ-d tamuɣli-inem ɣef waya. Acu i yi-yeǧǧan almi d 2018 i d-ssufɣeɣ adlis amezwaru, umi fkiɣ azwel Urfan n tsusmi, i d-ssufɣeɣ ɣer tezrigin n Ccix Muḥend Ulḥusin. D lqella n lixṣaṣ, yettsemma ulac les moyens i wakken ad d-nessufeɣ. Uguren yakk d tezrigin, ur sɛiɣ ara uguren, xaṭer acku win yesɛan les moyens iger ifassen-is ulac ugur ad d-tessufɣeḍ ar tezrigt i mi-yehwan. Ccɣel d lixṣaṣ les moyens, lqella n ttawilat i yi-yeǧǧan almi d 2018 i d-ssufɣeɣ adlis amezwaru. Idlisen i d-ssufɣeɣ di décembre 2020, yiwen n tmedyazt umi semmaɣ Imeɣban n ṣṣwab, i d-ssufɣeɣ ɣer tezrigin Imru, wis sin n tullisin, deg-s rebɛa tullisin, tullisin yeḍran, semmaɣ-as Yurar-itt lmektub, acku d tullisin, yal yiwet deg-sent yelɛeb-itt lmektub daxel. Ssufɣeɣ-ten-id ar tezrigin Imru, kif kif, d lqella les moyens, d lqella n ttawilat, d lixṣaṣ-nni n ttawilat i ɣ-yeǧǧan almi d ass-agi ur d-nessufeɣ ara. Maca tura, acu i ssarameɣ kan, ssarameɣ d idlisen ara yenzen, ara yelḥun, i wakken ad sɛuɣ afud ar zdat, i wakken ad d-ssufɣeɣ ayen i swejdeɣ d wayen i la ssewjadeɣ, acku ssewjdeɣ yiwen wungal deg iḍrisen, timɛayin, tamedyazt, inzan, d wayen akk nniḍen i d-icudden uḥric-agi n yidles. Adlis, isem-is ungal wis sin, d ungal, d yiwet n teqsiṭ yeḍran acḥal, n yiseggasen aya, maca ur tt-kfiɣ ara, werɛad i tt-kfiɣ. Ssarameɣ ad lḥun wigi i wakken ad sɛuɣ tabɣest ar zdat ad d-ssufɣeɣ ayen i uriɣ akka tura. Akka, am nekk am wid yettarun, nettmagar-d ugur n lbiɛ deg yidlisen-agi, acku mačči aṭas n yimdanen i yessnen ad ɣren tamaziɣt. D ayen i f ara yesḥissef umdan mi ara d-iɛeddi umaziɣ ar zdat-ik, i d-yini nekk ur ɣriɣ ara tamaziɣt. Awufan, tamaziɣt-agi d imawlan-is ara tt-issalin, mačči d wiyaḍ, acku ma d agla zwar n Leqbayel ur s-ttaken ara azal, acu ara d-nini ɣef wiyaḍ? Ṣafi, d ayen i f ara yesḥissef umdan. U nessaram ad tbeddel tmuɣli, ad tbeddel teswiɛt, u ad d-iban wazal n tmaziɣt-agi, ad lḥun yidlisen i nettaru s tmaziɣt. Akka i d lḥala ufennan, ass yettaḍsa, ass yettru. Yewhem imi as-d-nnan, anni kan kteb rnu. Ixdem kra ur s-d-iban, ixdem kra ur s-d-iban. Ɣef yixef-is ar d-yessefru, ɣef yixef-is ar d-yessefru, ɣef yixef-is ar d-yessefru. Tizlit icebḥen s waṭas i d-nesla sɣur tanaẓurt-nneɣ Newwara di lebɣi-nwen. Dɣa kemm d yiwet yettruḥun yal mi ara kem-id-tas tinubga sɣur tidukliwin tidelsanin neɣ tifaskiwin n tẓuri ama d tamedyazt. Amek i tettwaliḍ leqdic deg wannar, ladɣa tasekla s tutlayt n tmaziɣt? Mi ara rzuɣ akka ɣer tfaskiwin, llant tfaskiwin ttakent afud, ccɣel d l'inspiration ara kem-id-yasen, i wakken-nni ad taruḍ, ama d asefru, ama d ayen nniḍen, acku tifaskiwin yettaẓ umdan ɣer zdat, d tafaska i yettaken afud i umedyaz neɣ i umyaru, ladɣa amedyaz, acku s-tiniḍ tura nekkini wwiɣ-d ayen isefra ifazen, yezmer ad d-ufrariɣ deg concours n tmedyazt, maca mi ara tawḍeḍ ɣer tfaska, ad tesleḍ i isefra nniḍen i d-wwin wiyaḍ, ad d-tafeḍ s-tiniḍ ziɣ-nni mazal ad aruɣ xir n wakken i d-wwiɣ, ziɣ-nni llan wid i yi-yifen. Ṣafi, tifaskiwin d ayen yelhan s waṭas, s waṭas i yimedyazen ladɣa, acku d tifaskiwin kan i yezmer umedyaz ad d-yini asefru-ines, ad s-slen medden. D acu kan i ara yesḥissef umdan daɣen-nni, même tifaskiwin, amedyaz i s-isellen d amedyaz, yakk d les membres du jury-nni. Les membres du jury ad smeḥsen i umedyaz, ad walin d acu i d-yewwi, ad walin lmeɛna i yessexdem deg usefru-nni. Ad s-yefk azal, wa s-yefk azal, wa mačči d azal i yettak ara i wiyaḍ, maca yettnuti imedyazen ɛla ḥsab n niveau. Maca mi ara yili tekfa tfaska-nni n tmedyazt, yekfa ukunkur-nni, ad s-inin atan yella lgala, newwi-d leflani, newwi-d leflani ad d-yecnu, ad tafeḍ tazeqqa-nni ulac, tettafeḍ ara ula d amkan anda ara tbeddeḍ. Awufan ula d tamedyazt-nni, mi ara yali umedyaz la scène bac ad d-iɣer asefru-ines, awufan akken ara yeqwu lpublik, akken yeṭṭuqqet akkenni lpublik ara yesmeḥsen i unaẓur-nni ara d-yecnun akkenni, i ilaq ad d-yaf umedyaz annect-nni, lɣaci ad d-smeḥsen ula i usefru-nni. Tamuɣli-agi, nekkini yecbi Rebbi, xuṣṣen wid yesmeḥsisen i umedyaz, acku ticki d asefru drus n yimdanen i d-yettɣiman, am akken i d-zwareɣ deg wawal, amedyaz i s-isellen d imedyazen am netta, maca anaẓur, qeccuc meccuc, ad d-ɣlin irkelli ɣer tzeqqa-nni, ad d-asen irkelli ɣer la salle-nni, ad nezhen, ad slen akk merra, maca amedyaz, am akken-nni, ccɣel yewwi-d asefru-ines dayen, ad iɛass kan acḥal n les notes ad d-yawi. Par contre, acennay-nni, anaẓur-nni, mi ara d-yecnu, ur ẓriɣ ara ma d yella d aẓawan i ten-yettawin neɣ d asefru, axaṭer ula d anaẓur-nni, imi i ɣ-yuzzlen akkenni, ad smeḥsen, ad slen acu d-yettɣenni, yecbi Rebbi ula d tizlit-nni d asefru, d asefru, yerna-yas kan aẓawan. D aya, wamma ula d winna d asefru d-yewwi. Yerna tzemreḍ ad d-tafeḍ tizlit-nni i ɣ-id-uzzlen i wakken ad s-slen, sin imeslayen, tlata imeslayen, ulin d tizlit, dayen. Wamma amedyaz, ma d agla smeḥsen-as, d lmeɛna kan ara d-aǧwen. Xaṭer mačči d lmeɛna akken i ɣ-semman akken wiyaḍ, taqbaylit-agi n ccḍeḥ kan. Ala, taqbaylit d lmeɛna, d awal yesɛan azal, d awal meqqren, d awal icebḥen taqbaylit, icebḥen iles aqbayli. Awufan ilaq amdan ad s-yefk azal. U nekk, ku yecban, ur ttakeɣ ara azal i tezlit. Llan inaẓuren s wazal-nsen, s leqder-nsen d ameqqran, acku sɛan tamedyazt taqurant akken i qqaren, fiḥel ma bedreɣ-d ismawen, axaṭer medden ssnen-ten, ẓran anwi i d-qesdeɣ, maca llan wid icennun, sin imeslayen, tuli tezlit. Iwqeɛ-itt ccḍeḥ, iwqeɛ-itt ufus, iwqeɛ-itt, maca ma ad d-tḍluḍ lmeɛna n tezlit, lmeɛna n usefru, ur d-tafeḍ walu. Tlul-d din, temmut din. Meɛna, llan inaẓuren, ad sen-tesmeḥseḍ, ad d-taǧweḍ, ccɣel d aɣerbaz, d aɣerbaz n ddunit, ad d-lemdeḍ ar ɣur-sen aṭas n lemɛani. Nniɣ-am-d, amedyaz, qqaren-d d akken d aḥeddad n wawal, dɣa kemmini gar isefra-inem akk i turiḍ, ur ẓriɣ ara ma tusa-kem-id tikti i wakken ad tefkeḍ dɣa isefra-agi-inem i yicennayen i wakken ad cnun tamedyazt-inem. Ahat llan widak akka i m-d-yennan, Amer ahat ad txedmem akkenni tizlatin. Awufan, awufan ad d-afeɣ akka win ara yefken ṛṛuḥ i usefru-inu s uẓawan icebḥen, acku tamedyazt-iw mačči d tamedyazt n tmeɣriwin, mačči d tamedyazt, xas akkenni sɛiɣ akkenni kra isefra i xedmeɣ i widak izewǧen, i widak yettmadayen, d icudden lferḥ, mačči d timesɛawt i sɛiɣ ara tamedyazt i wannect-nni. Maca tamedyazt-iw, tuget deg-sen, win lukan illa win ara ten-yecnun, ad sen-yernu aẓawan icebḥen, akken i qqaren la musique traditionnelle, pourquoi pas, acuɣer ayen ad d-iniɣ ala, nekkini awi-d ukan. D acu, ccerṭ-iw ad yers usefru-nni ɣef yisem-iw, mačči ɣef yisem unaẓur. D wagi kan i d ccerṭ-iw. Llan a weltma wid i yi-d-yennan, maca mi ara ad tedluḍ ar wannar, ar ṣṣeḥ, mi ara tawḍeḍ ar ṣṣeḥ-nni, i wakken-nni asefru-nni ad yers ɣef yisem-iw, ad t-id-tafeḍ isekked, isusem, ṣafi dinna, ulayɣer ara aẓeɣ ɣer zdat, ad s-iniɣ, ad s-ṭṭafareɣ d nekkini ad icnu asefru-inu. Maca, ma d agella yella win yebɣan ad icnu isefra-inu, wa sen-ixdem talɣa icebḥen, nekkini ur d-qqareɣ ara ala. D azref-inem, a Lidya, u daɣen d waki d iswi-inem, ma txedmeḍ asefru, awufan ad yelḥu, awufan isem-im ad d-yettwabdar, mebla ccek, d ayagi ad kem-isferḥen. Ẓriɣ d akken tḥemmleḍ aṭas tamedyazt, dɣa cukkeɣ txedmeḍ akka asefru ɣef yiman-im. Maɛlic, ad ɣ-tt-id-teɣreḍ? Yirbeḥ. Asefru i uriɣ ɣef yiman-iw, yerna d asefru i d-ɣriɣ di tfaska n Udrar n Fad. D asefru umi semmaɣ Tugi ad tfak. Ay nniɣ mazal d-kfiɣ, melmi ad ten-fakeɣ deg-sen. Mačči d kra i wwiɣ ass-a seg wid yumsen, ttamnen wid mi ḥkiɣ. Asmi lliɣ gar-asen, mačči am wid ɣur d-fkiɣ, mi d-neṭqen, ay yesduqqsen. Ziɣ yuɛer ad tfakkeɣ, d nekk ay ifakken uqbel-is. Xas amdan ad t-cerḍeɣ, i tedyant ad d-xtiren isem-is, am kunwi deg-s ɛewqeɣ, yerna ttnadiɣ lmetl-is. Tura, tura yid-sen furqeɣ, ad teṭṭef rras d uferṭis, ad teṭṭef rras d uferṭis. D tidderwect yelha Faruq, nekk tger-iyi-d tiɣri. S uzegḍuf i yi-d-tḥukk, ad bduɣ awal ur nefri, rǧiɣ ṭṭlam n ccuq, taqsiṭ ad tkemmel ɣer yitri, mi ɣileɣ dayen tfuk, d tayeḍ i d-yewwi ubeḥri. I wakken ad tfak ur yeshil, allaɣ ad ibeddel tamnaḍt. Ad s-qqaren medden aḥlil, ma d times seddaw tecḍaḍt, win yusmen ad tt-yektil, yettarra i medden taqlaḍt, skud tidet ur d-tenɣil, mazal, mazal fell-as tablaḍt. Qqimet-d werɛad tfuk, deg-s lekdeb ur yelli, terwi fell-i ma tfuk, ad terɛed tiyita s leḥmali, tadyant-iw yal wa tt-icuk, ad run kra yeḍsan iḍelli, ansi s-kkiɣ i yi-tsuk, am lexyal mebla tili. Aṭṭan d iɣes-iw i yebɣa, dɣa rriɣ-t di lemtul. Yufa amkan i lebda, tura iqeddem ɣer wul, win t-iǧǧan yerɣa, ccɣel-is izga iḍul, taluft akka i d as-yehwa, txeddem lebda s lmul. Ɣas iḍul ubrid, tadyant mačči drus. Nekk mačči d lɛib, ma ḥkiɣ-tt kra ur ixuṣ. Awal deg-s ur yettzid, ad yenṭeq win messus, asmi ad tt-fakeɣ d lɛid, lehna i d-tessuden afus. Ma bdiɣ-tt ahat ilaq, skud allaɣ ifuṛ. Ḥekkuɣ mebla ajewwaq, tadyant d nekk i tḍur, ad tt-ssexsiɣ ɣef wul yeḥraq, ccah imi s leḥnana yeččur, yebɛed wayen yectaq, ma yeqreb lebḥer yeqqur. Beddeɣ zdat lemri, tidet ɣur-s i tella. Asmi cubaɣ itri, wi ɛeddan fell-i yenna, amzur lqed yezdi, tura dayen yefna, kullec yuɣal d abeḥri, yerna s tezmert-iw yegla. Akken tt-id-bdiɣ i tekfa, amaynut deg-s ur yelli, taqejjirt deg leḥfa, seg ucrured almi d tikli, win yeččan isufa, s zzur icehhed fell-i, amek tebɣam ad tt-fakkeɣ, tamacahut-iw n lyali, tamacahut-iw n lyali. D asefru i d-yeddan deg udlis umi semmaɣ Imeɣban n Swa. Tanemmirt. Tanemmirt-im i kemmini, ad yili di lebɣi akk n widak ɣ-ittabaɛen. Dɣa ahat d tajmilt i yal tameṭṭut, imi iḥuza yakk tilawin s umata. Dɣa kemmini, amek i tettwaliḍ tameṭṭut di tmurt-nneɣ, ladɣa di temnaḍt n Leqbayel? Amek akka i tettɛici tmeṭṭut tudert-is, ladɣa tameṭṭut ur neɣri ara? Kemmini ahat d tin ittxalaḍen aṭas tilawin. Dɣa d acu ad d-tefkeḍ akka d awal-im ɣef tmeṭṭut taqbaylit? Tameṭṭut taqbaylit, am d-iniɣ, xas akken i tbeddel teswiɛt, lḥemdullah, llant tid i d-yessufɣen iman-nsent di tesga n ṭṭlam, d tidak inuḍḥen, ssufɣent-d iḥulfan-nsent, ssufɣent-d awal-nsent, d tid iddifundin ɣef yiman-nsent, ad ɣrent, ad xedment, ad ffɣent, ad walint. Maca, ur ilaq ara bnadem ad s-yini dayen ifukk ddel ɣef tmeṭṭut, dayen tameṭṭut tesɛa izerfan-is, mačči d axaleḍ i ttxalaḍeɣ aṭas n tlawin, d awali i ttwaliɣ aṭas n tlawin i d-mazal ddaw uzaglu, mazal-itent ddaw, akken i qqaren, akken i ttwanḍlent, mazal-it ur zmirent ara ad d-inint awal, acku llant tidak i yettarun, ula d nutni xas urant tamedyazt, maca ur s-d-ittunefk ara uzref ad d-ssufɣent adlis, ad d-ssufɣent iman-nsent deg uɛzal, akken i qqaren, neɣ deg tesga n ṭṭlam. Ccɣel, am akken-nni ayen i xeddment, ayen i ttarunt, ama d iḥulfan-nsent, ama ccɣel ur ilaq ara wa ara s-yeslen, ur ilaq ara medden ad t-walin, ur ilaq ara. Nekk ur ẓriɣ ara d acu n lɛib yesɛa udlis ɣer kra n yemdanen, ad iggal di weltma-s, neɣ ad iggal i tmeṭṭut-is, neɣ ad iggal i yelli-s n xali-s, neɣ yelli-s n xalti-s, ad iruḥ ad s-yini ḥader tessufɣeḍ ayen i turiḍ. Icbi Rebbi ulac lbaṭel am wagi, acku mačči d lɛib, tameṭṭut ma d agla tessufeɣ-d adlis n tmedyazt-ines, d ayen icebḥen, d ayen yelhan, d ayen zeddigen. Mačči d ayen icemten, axaṭer wali iman-ik ay argaz yeggulen di tmeṭṭut, ur d-tessufeɣ ara idlisen-ines, wali iman-ik keččini qbel, akken s-yenna uḥeddad n wawal, qbel ad regmeɣ, ad k-regmeɣ, ad regmeɣ qbel iman-iw, wali iman-ik keččini ma d agla teṭṭfeḍ taqerɛet gar ifassen-ik, truḥeḍ ad s-tesweḍ taqerɛet n lbira, ad s-terreḍ deg yimi-k, icbi Rebbi d win i d lɛib, neɣ teṭṭfeḍ igiṛu ad tjebbdeḍ, ad tesnifiḥeḍ mebɛid, icbi Rebbi d winna ur necbiḥ ara, axaṭer tamezwarut d ahuddu n tezmert-ik, yakk d tiɣersi i lǧib-ik d ufus-ik. Maca tameṭṭut ma tessufeɣ-d adlis, d ayen icebḥen mliḥ mliḥ, mačči ma d agella keččini ur tessawḍeḍ ara ad txedmeḍ ayen txeddem, dɣa nettat ad s-tqefleḍ tiwwura, ad s-ternuḍ taɣesmart, icbi Rebbi tameṭṭut. Ma d agella ur s-teǧǧiḍ ara ad d-tessufeɣ iḥulfan-is neɣ ad d-tessufeɣ adlis, am nettat am temyura nniḍen, ulayɣer tettruḍ fell-as, azekka ma d agella yella kra i tt-yuɣen temmut. Ur teḥwaǧ ara imeṭṭawen-ik. Ccɣel, ma d agella tḥemmleḍ-tt, eǧǧ-itt ad d-tessufeɣ adlis-ines, eǧǧ-itt ad d-tessufeɣ tamedyazt-is, ad tefreḥ d win ara tt-isferḥen. Ma d agella yella kra i tt-yuɣen, icbi Rebbi, ad k-id-terjem deg uẓekka akken i qqaren, ma d agella truḥeḍ ad truḍ fell-as, neɣ ur teḥwaǧ ara, ur teḥwaǧ ara imeṭṭawen-ik, ay argaz, eǧǧ-itt ad d-tessufeɣ iḥulfan-is, eǧǧ tameṭṭut ad tɣer, eǧǧ tameṭṭut ad texdem, awi-d kan tameṭṭut tetturebba, tessen xas ad tefkeḍ i tmeṭṭut lɛali yetturebban, tefkiḍ-as ttrebga, ttrebga lɛali, tweṣṣaḍ-tt, tenniḍ-as, temliḍ-as abrid yelhan d ubrid n dir, temliḍ-as abrid i ilaq ad tawi, abrid n nnif d lḥerma. Ur tt-ttḥaṛim ara di tirga-ines, xaṭer ma deg la tḥarmeḍ tameṭṭut deg uxeddim, s uzekka ma deg la argaz yezweǧ ad d-yawi tameṭṭut-nni ahat i d-tewwiḍ akken imawlan-is ssawḍen-tt ar tala bac ad tsew, fkan-tt teɣra, tewwi-d diplôme-ines, awufan ur ilaq ara keččini mi tt-id-tewwiḍ s axxam, tḥerreḍ-tt-id, ad tt-id-tḥebseḍ ar daxel n leṣwar. Axaṭer ur ilaq ara ad tḍemneḍ iman-ik, ulac acu ara k-yaɣen s uzekka, ur neɛlim ẓa isellen, yezmer umdan-nni ad yuɣal handicapé, yezmer ad t-yaɣ kra, ad yeqqim ur yettizmir ara ad yexdem. Alors, axxam-nni, wa ara ixedmen fell-ak keččini, wa ara ixedmen ɣef dderya-nni mi tɣurreḍ-tt-id, d tameṭṭut-nni. Ma deg la tesɛa diplôme deg ufus-is, ad k-tsellek keččini, ad k-tɛiwen keččini, ad tɛiwen arraw-ik. Ṣafi, tameṭṭut n wass-a, mačči d tameṭṭut n yiḍelli. Dɣa akka i d-tenniḍ, sḥassfeɣ aṭas imi tameṭṭut ar ass-a d wussan ur tesɛi ara izerfan-ines, mazal nettwali s yir tamuɣli tameṭṭut akka di tẓuri s umata, mačči kan d tamedyazt neɣ d tira, ula deg yeḥricen nniḍen yecban ccna, neɣ ma deg uḥric n ssinima, ma tili tmeṭṭut d tasegbart neɣ comédienne, yettili-d aṭas umeslay fell-as. Ayagi mačči d ayen yesnernin idles-nneɣ. Ma d lebɣi tameṭṭut ad tili deg wannar, ad texdem tama n wergaz i wakken ad tesselḥu idles-nneɣ, i wakken ad d-nufrari, am aṭas n tmura ixeddmen akka, ahat timzizzelt, ama di ccna, ama deg yeḥricen nniḍen. Dɣa kemmini, cukkeɣ txedmeḍ asefru akka, ahat d tarzeft i tmeṭṭut, anda i tefkiḍ izerfan ahat i tmeṭṭut, dɣa ɣer-aneɣ-t-id, ad s-d-slen widak i ɣ-d-ittabaɛen. Yerbeḥ weltma, asefru i yerra d tajmilt i tmeṭṭut, ulamma aṭas, aṭas n yisefra i xedmeɣ, i uriɣ ɣef izerfan n tmeṭṭut, gar-asen wagi i d-yeddan deg udlis-agi amezwaru i d-yeffɣen 2018, umi semmaɣ Urfan n tsusmi. Semmaɣ-as Diplôme i teqziḍt. D asefru i uriɣ ass n 21 septembre 2014. Yah, ay udem n leɣrur, diplôme i teqziḍt i terra. Argaz atan yeqqur, di tesga la tettmuqul-aɣ deg ubrid, qrib i d as-teččur. Ass-a, amek ara xedmeɣ? Mi teqqareḍ diplôme d axxam, d tarwa ad s-tṛebbiḍ, Ṛebbi yefka-d leqlam, yeḥseb-iyi d-gar wiyiḍ. Tussna i tekksen ṭṭlam, tebɣiḍ ad yi-s-tṛebbiḍ. Imawlan fkan-iyi afud, a yelli d leqraya mi d leslaḥ, tin ur neɣri tfud, zzman deg-s ad icelleḥ, ma terna ɛad leqyud, alqim ad tečč s leqseḥ. Ɣur-k yenza lḥeqq, tfeṭṭuḍ akken tebɣiḍ. Ɣef tlawin menba i yenṭeq ur t-ttaɣen ara wiyiḍ. Ddunit fell-asent tecreq, mxebblent di ccbaḥa uceṭṭiḍ. Yewweḍ-itent yal lxir, ticrikin sya u sya, yexḍa-tent yal iḥebbir, awal-nsent d leɛnaya. Ar zzman ar deffir, ma kif kif ula d dderya. Ur lliɣ d yelli-s n yiḍelli, nekk d tameṭṭut n wass-a. Bdiɣ ar zdat tikli, zeddigeɣ mebla lɛessa. Ma tfehmeḍ kra fell-i, ɣef yimi ar xemsa. Weltma tameṭṭut ɣas beggen-d ṣṣut s umekkan-im gar watmaten. Lḥeqq-im sɛu-t, tzemreḍ ad tettbut, wid mi rnan lɛezz sferḥ-iten. Weltma tameṭṭut ɣas beggen-d Dɣa s wakka nessaweḍ-d taggara, dɣa imi Lidya aql-aɣ deg yixef useggas, dɣa ad farṣeɣ tagnit am iniɣ aseggas ameggaz, ncallah d win am d-yawin aṭas n lxir d tezmert. Dɣa ssarameɣ-am tikli ɣer zdat deg ubrid akkin tira. Ncallah akka ad tkemmleḍ deg usuffeɣ akka n yedlisen. Mi tesɛiḍ amaynut, ad d-tuɣaleḍ akka ar ɣur-neɣ s lferḥ d ameqqran. Tanemmirt a weltma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa imi i d-terniḍ ɣer tid iɛeddan akk di tedwilt-inem. Mini aḥedd aḥunu fell-am, ad kem-iɛin Rebbi di leqdic-im, ncallah aḍar toujours ar zdat, afcal ulac. Tuɣalin ar deffir ulac, akken qqaren. Ssarameɣ-am afud igerrzen, ncallah. Ad d-iniɣ s lferḥ d ameqqran i qebleɣ tinubga-inem, u ssarameɣ d aḥric ara iɛeǧben aṭas n yimdanen ara isellen i la chaîne-agi-nni, ncallah. Ad d-iniɣ aseggas ameggaz i yal d aqbayli, i yal d amdan, am argaz am tmeṭṭut, akken ma llan akk Leqbayel anda ma llan, ama d iqriben, ama d iɣriben, ama ad sen-iniɣ aseggas ameggaz, ncallah, ad iseɛyu Rebbi ccedda, ncallah d aseggas ara d-yeglun s wayen akk i ssaramen yimdanen, d aseggas ara yenḍen ayen n dir, awer d-yuɣal wayen n dir, awer d-yuɣal twaɣiyin, awer d-yuɣal, ncallah d aseggas ara yemḥun ama d aṭṭan, ama d ayen n diri. Ncallah ad nerbeḥ fell-as. D aseggas ara ɣ-isferḥen, ncallah. Ad sen-buddeɣ yiwen usefru, wa t-buddeɣ ladɣa i Wiza Smili, acku teɣra-t-id yakan di tedwilt-is Abrid n tira. Ad s-iniɣ atan di lebɣi, ma tecfiḍ, uriɣ-am-t-id, teɣriḍ-it-id. D asefru ara afen deg udlis umi semmaɣ Urfan n tsusmi. Asefru-agi semmaɣ-as Abuqal n ṣṣber, uriɣ-t ass n 18 ǧwan 2001. Di lebɣi n Wiza Smili. Di lebɣi n Wiza Smili. Abuqal n ṣṣber yenfel, deg-i la yettebrukkul. Yewweḍ-d wass ad d-yenɣel, dayen yeɛfej wul. Ɛyiɣ di tudert n ddel, deg-s ur ufiɣ lmul. Deg ubuqal yewwet iɣisi, d nekk i s-ifkan tiyita. Tiyersi icudden ad tefsi, ixef-iw ad s-tebru lmeḥna. Fell-i ajajiḥ ad yexsi, ad ifeǧǧeǧ yitri n lehna. Ass-a ad ttuɣ imeṭṭi, yerna ad bruɣ i wurfan. Ma yeggul lḥal deg-i, ad s-ḥkuɣ ayen iɛeddan. Ahat ad d-yeḥnin fell-i, ad iyi-icebbeḥ ula d ussan. Lwerd i teẓẓuɣ iqelleɛ, dayen s ẓẓerb-as zziɣ. Ad s-neǧreɣ tirga n teswaɣ, ad yegmu nekk ad t-ttwaliɣ. Ad yeǧǧuǧeg, ad iwenneɛ, tirga-w, tirga-w yid-s ad tent-zdiɣ. Ad d-ḥewṣeɣ lehna i yiman-iw, yak ula d nekk d rruḥ. Tura ad berqent wallen-iw, ad sefḍeɣ akk leǧruḥ, ad d-icceɛceɛ yisem-iw, ad t-id-ttwabder s zzux. Ad d-icceɛceɛ yisem-iw, ad d-yettwabder s zzux. Tanemmirt a Lidya, dɣa am iniɣ tikkelt nniḍen, ferḥeɣ aṭas imi d-tella temlilit-agi yid-m. Ncallah ad kem-id-mlileɣ di teswiɛin nniḍen, am iniɣ ruḥ di lehna, kemmel kan ar zdat, ur feččel ara, imi ayen i txeddmeḍ d ayen icebḥen. Ssarameɣ widak akka ad d-ittabaɛen, ad nadin ɣef yidlisen-agi, wakken ad ten-ɣren. Ssuma-nsen rxiset, u daɣen ad d-tjebdem timusniwin, imi tutlayt-nneɣ d tamesbaɣurt, kemmel ɣer zdat, ad kem-iɛin Rebbi. Ajmaɛin a weltma, idlisen-inu, deg waṭas n tedlisin i ara ten-afen, ama librairie Ccix, ama librairie Ḥyawi, Monalisi, deg waṭas n tedlisin ara tafem idlisen-inu. Di temkarḍit. Ssarameɣ d wid ara yelḥun, ssarameɣ d idlisen ara sen-iɛeǧben, ncallah. Tanemmirt, ad ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ di lehna, tanemmirt-im s waṭas a Lidya n Ǧerǧer. Tanemmirt-im a weltma. Am akka i teslam, tagi d Lidya n Ǧerǧer. Ad greɣ tiɣri i yal win ad d-iwalin la vidéo-yagi ad tt-ipartaji akken ad nɛiwen Lidya, acku nettat d tamuḍint, tesɛa uguren n tezmert imi d tameɛḍurt. Nessaram ad lḥun yidlisen i d-tessufeɣ si 2018. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen talwit, ar tufat.